Assalamualaikum. Hai guys, welcome back to my channel. Apa kabar nih teman-teman semuanya? Sudah pada makan belum? Buat kalian yang belum makan, silakan makan dulu ya. Dan kalau udah makan, langsung aja subscribe channel ini dan nyalakan lonceng untuk mendapatkan notifikasi terbaru ketika aku upload videonya. Di video kali ini, aku lagi mau wisata kuliner yang selalu ramai dari sore hari hingga malam hari untuk memenuhi kebutuhan warga Tangsel, khususnya Reni Jaya Pamulang. Sekarang, aku lagi ada di Nasi Goreng Supri, terletak di Jalan Bratasena Raya, Blok U3 nomor 6, Pondok Benda, Kecamatan Pamulang, Kota Tangerang Selatan. Nasi goreng asli Tegal ini rasanya enak, pelayanannya ramah, harganya murah meriah. Mantap loh pokoknya. Jangan lupa ya mampir Nasi Goreng Supri, dijamin rasanya endalita banget. Ini jerakannya ini bos guys. Nasi goreng paling enak Pamulang. Wes. Ya udah tinggal apa ya. Dari zaman harga 300 perak. 250 malah. 350. Kali 80 aku. Sampai sekarang Motornya ya. dari tahun 84 sampai 2022 alhamdulillah saya katanya. Itu tempatnya itu produknya. Mantap rasanya. Wah. Dan acarnya itu paling enak. Apa ya sih Om? Di Indonesia Raya acarnya paling mantap. Diam. Lagi ya? Mana Pak ya? Dan lapar pulang bukan Ya ntar kalau lapar lagi kesini balik lagi. lagi. Emang sampai jam berapa Pak De? Satu. Oh bukanya jam berapa Pak De? Ah di tanggal 5. Tiap hari ya on terus? Pasti Om. Nggak ada liburnya nih? Kalau libur udah minta kempes. Ini nggak gambarnya sebelah? Ya nih nggak bawa lighting. Nggak bawa tripod. Sudah dapat ya? Ya. Terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa komen, like, share, dan subscribe channel ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye-bye.